Thank you.
Yeah.
Thank you.
リーズだ。ユビでしょ。
Thank you.
Ce sunt și eu, Karim, la fel de legumi de la Eu sunt și eu, Ani, și un gen, un buge, un buge, ce e când e un anim de ochi, ce să vezi în și eu. La roce, din rândul, când vine, Çalın elektriği olmadı. Ha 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 ha